О, келген жумайсың ба? Жарай. Жуық берейін. Жазира. Жасыл кілем өрнектеген. Туған жерге дариға жер жетпеген. Ең өлкем. Әлдилей бер сен деп келем. Аңсап келем сағынып, шөлдеп келем. Бала шағамды өзім асырап алдым. Айбарды іздеп жүр екен десем, атауымды ішіп жүр екенсің ғой сен, иә? Балдарыңды ойламайды дейсің бе? Қайтып кірер есігіңді қатты жаппа, Мұқағали! Ақын дегенде бір құдайдың еркесі. Ана заманда басым сияма деп ойламайды. Бірақ